مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من حصة الكوتش. اليوم رانا جينا restaurant Tandoor في شراقه، restaurant indien، باش نشوفوا un athlète algérien international في ال fitness وال men's physique اللي هو زيري حميش. اليوم راح نهضروا على هذا ال sport، على هذا ال sport هدايا، على carrière تاع زيري حميش، ونتعرفوا عليه اكثر مع هذا اللقاء هدايا. تبعوني. زيري. وزيد خويا، واش راك؟ Ça va؟ الحمد لله، الله يسلمك، الحمد لله. زيري واش راك؟ لا باس، الحمد لله. الله يسلمك. Alors زيري، بزاف les téléspectateurs حبوا يتعرفوا على زيري حميش اللي هو كما يقولوا شخصية غنية عن التعريف في ال domaine sportif، surtout في ال fitness bodybuilding. شكون هو زيري حميش؟ En fait, merci beaucoup pour l'invitation اللي عرضني فيها بوزيد. Donc voilà, Ziri Hamish شكون هو؟ C'est le premier modèle fitness international. كيما راكم تعرفوا دوكا الناس ولاو ils s'intéressent beaucoup plus au fitness. D'accord؟ Donc انايا جاتني l'idée تاع pour que je continue ma carrière de sport en fitness parce qu'avant je faisais du kickboxing، ندير kickboxing تبع l'équipe nationale، et du coup quand كي رحت la première fois aux États-Unis جاتني genre l'idée تاع ال fitness، et du coup j'ai commencé la musculation، et après petit à petit شفت ال corps تاعي il répondait très rapidement، وقلت علاش ما نبارتيسيبيش une des compétitions تاع fitness. Malheureusement ما كانتش كاينه في الجزائر. J'ai vu sur internet, quand j'ai vu sur internet, je me suis inscrit. Première compétition, c'était le World Las Vegas, où j'ai décroché quatrième place mondiale. Et du coup, quand je suis rentré en Algérie, الناس كاع ولاو يحبوا ال fitness et tout. تسمى تيري la première compétition تاعك كانت directement internationale؟ Direct, c'était le World Las Vegas, parce que يديروها مرة في العام. Ça s'appelle le World Las Vegas. وهاد la compétition واش يديروا فيها؟ فيها pre-judging، فيها présélection pour que tu puisses être sélectionné في la compétition تاعك. Donc انا كي درت la sélection، tu t'inscris normal كيما كاع الناس. Après quand tu arrives لتماك يديروا une présélection، ils vont choisir une certaine personne، une centaine ولا 60 personnes، اللي كنت انا كنت واحد 60 personnes هذيك sélectionnées، et après tu rentres dans la compétition pour choisir les top 10 et top 5 et tout. شحال كانت عندك préparation تاع combien de temps باش لحقت la compétition؟ شحال بريباريت؟ Préparation تاعي، en fait انا la musculation réellement بديتها en 2013، c'était fin 2012. خاطش علاش؟ En 2012 كنت رحت les États-Unis وتماك وين تعلمت الحديد، genre j'ai appris beaucoup de choses تما على la musculation. La préparation تاعي، c'était pas vraiment une préparation, c'était genre j'ai commencé la musculation en 2013 et vraiment la préparation تاعي بديتها en 2014 genre. La compétition وقتاش قلنا؟ La compétition c'était en 2015 تاعي. 2015، تسمى معناتها بديت 2013 2015، ما 2 ans بديت la musculation، دخلت. بديت la musculation، voilà، بديت la musculation tellement عجبني الحال la musculation، قلت pourquoi pas j'essaye une compétition، et vu que ما كانش، y avait pas de compétition لهنايا de fitness، genre كان غير bodybuilding، genre حبيت نحوس وين نقدر je participe à une compétition de fitness باش نشوف، parce que علاش؟ J'ai eu des réponses par des professionnels en bodybuilding اللي قالوا لي زيري vraiment genre t'as un corps que tu peux faire fitness et tout. La génétique تاعك كما يقولوا مليحة لهذا ال sport هذا، هذا ال sport هذايا. Exactement. Très bien. Est-ce que عاودت participé في d'autres compétitions؟ Bien sûr. La première compétition c'était le World Las Vegas où j'étais sélectionné باش نروح la compétition à Londres. Et c'était 3 mois après. Et donc انايا genre la première compétition تاعي كيما يقول لك تلفت لي، parce que علاش؟ ما كنتش داير même pas في راسي بلي حنكون est-ce que top 10، top 5، حتى خرجت quatrième mondial. حاجة اللي راحت لي فيها c'était ال posing، وال posing هذا حتى وين رحت لندن j'ai fait un stage de 15 jours باش ندير spécialement pour le posing. ميرسي، يعطيك الصحة، merci. Merci. Donc voilà، كيما قلت لك، bon des menus healthy، غير ما كان لكش ما تخير حاجات اخرى. ماكله هنديه، normalement les Indiens ما عندهمش بزاف، les Hindous plutôt ما. حنا واش ندومونديو؟ الروز و les escalopes. الروز و les escalopes. هذاك واش يكفينا والماء، هذا كان. Bien. Donc voilà، كيما قلت لك، après la compétition تاع لاس فيغاس je suis parti à Londres 3 mois après. رحت لندن، تماك وين الناس بداو يعرفوني. En fait كي كنت انا في لاس فيغاس الناس بداو يعرفوا زيري حميش شكون هو. C'est pas genre، parce que علاش؟ La différence entre modèle fitness et men's physique c'est pas pareil. Men's physique c'est autre chose، c'est le genre short تاعك et tout، mais WBFF علاش c'est un peu difficile؟ Parce que le posing c'est ton propre posing اللي دير فيه، c'est un show، le show تاعك. Donc c'est vrai, c'était vraiment pas facile pour moi. Après je suis parti à Londres. 3 mois après رحت la compétition à Londres, j'étais classé 7e. كان niveau طالع بزاف, vraiment طالع بزاف. Après تسمى في لندن كان niveau طالع على les États-Unis. Sincèrement, le niveau اللي شفته في لندن, c'est incroyable. Sincèrement, la musculation, genre le monde تاع bodybuilding, ça se développe beaucoup plus à Londres. C'est vrai que la musculation, bodybuilding تنخلق في امريكان. Mais franchement, كي رحت لندن لقيت ال niveau طالع بزاف. C'était vraiment طالع. Et après moi la compétition, je me suis reposé. رحت لندن درت stage تاعي تاع ال posing parce que c'était vraiment nécessaire, parce que علاش تلقى une عليها بزاف les notes ال posing عليها. ال posing هو الصح, que ça soit men's physique ولا في WBFF ولا ال modeling, ال posing هو الصح. علاش؟ Parce que انت اللي تعطي le show تبين ال corps تاعك يا des علاش كل انسان. C'est chorégraphie كيما يقولوا, كيما واحد chorégraphie, comment tu montres, tu fais un show تاع ال corps تاعك, parce que علاش le corps تاعك, on a tous des défauts. كاين واحد عنده les jambes, point fort تاعو le dos. Les points forts. Exactement, كيفاش تخرج en valeur les points forts et comment tu caches tes défauts. Et avec ça, tu fais ton rôle كي تمشي في la démarche, في la démonstration تاعك. C'est pour ça que c'était très difficile. Et du coup, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai fait le stage. J'ai fait le stage chez c'est la plus grande coach au monde. Elle est connue numéro 1, s'appelle Audrey. Déjà, elle a formé كاع les champions, que ce soit men's physique ou la WBFF. Bah, ça serait bien, je pense que لو كان زيد former ثاني des jeunes algériens, puisque عندك une expérience internationale. حاجه مليحه. حبيت نسقسيك دزيري, à quel moment وين les jeunes ولاو يتبعوك؟ انا نشوف عندك une popularité كبيره. À quel moment ça a explosé؟ معناتها كان الناس كاع ولاو يتبعوه دزيري دزيري دزيري, à quel moment هذه؟ واش صرا exactement؟ واش صرا؟ دوك نحكي exactement واش صرا. Après la compétition تاعي à Las Vegas, j'ai eu un shooting professionnel par le photographe تاع Paris Hilton. Il est connu parce que علاش كي تربح كي تخرج top 5, tu auras des sponsors et tu auras des shootings par des photographes professionnels et هما اللي ils choisissent la personne اللي يحبوا يديروا معاها. Et donc j'ai fait un grand shooting, c'était un shooting vraiment pro parce qu'il est vraiment professionnel, le photographe هذاك. Qu'est-ce qu'il a fait? Même ramené un matériel genre طوموبيل et tout, décoration impeccable. Donc du coup, qu'est-ce qu'il a fait? دار لي shooting شباب et j'ai créé une page. أنا pour moi la page درتها هكذاك برك avec mes photos, une semaine طلعوا لي 10 000 likes. ومن بعد ils ont commencé يقولوا هذا algérien ماشي algérien et tout. ومن بعد partage بدا ومن بعد بدا يحوس على وليت un exemple les jeunes algériens. ديري, je pense que ال men's physique ثاني عنده des كيما يقولوا des obligations ديال le régime. Bien sûr, le régime تاعو il est strict كيما ال bodybuilding. شوف, le régime تاع le men's physique, il est exactement strict, c'est la même chose كيما ال bodybuilding. علاش؟ La différence de régime وجاي دير la commande. الله يسلمك. انا اعطيني un riz poulet butter chicken. هيا butter chicken. La même chose, كيف كيف spécial. حنا للزوج ناكلو healthy. Voilà. الله يسلمك, merci. Merci. Donc كيما قلت لك, le régime alimentaire, que ce soit men's physique, body classic ولا bodybuilding, c'est pareil. Donc la différence, c'est quoi? C'est le nombre de calories اللي بيناتهم. Nombre des hydrates de carbone, nombre de protéines, parce que علاش باش pour qu'il dépasse pas la catégorie تاعو. Parce que علاش tu peux trouver des personnes qui il est bien formé, يدخل men's physique تلقاه disqualifié. علاش؟ Parce que le corps تاعو راهو رايح ل genre body, je veux dire body classique, و même genre body classique رايح ل bodybuilding, donc il sera disqualifié من le body classique. Donc le régime alimentaire, il est pareil, les entraînements pareil, برك la différence, c'est le nombre de calories. Aussi strict. Exactement. ديري, je pense باش تلحق niveau تاع les compétitions كاع راك réglo في الريجيم تاعك كيما قلنا, les compléments alimentaires ثاني تديهم. Bien sûr, les compléments alimentaires, c'est obligatoire. كاع. كيما يقول لك شغل كي تحارب بلا سلاح. اه bien, صح. شغل كيما تحارب بلا سلاح. هاي لحقت الماكله تزيري. Merci. ميرسي, بارك الله فيك. Voilà ديري لحقنا وقت العشاء كما يقولوا, on parle pas la bouche pleine كما يقول القاوري. Voilà, exactement. خويا بارك الله فيك اللي جيت الحصه. En tout cas, merci نتاعي de m'avoir invité pour هاد l'émission. الله يسلمك. Le restaurant طوندور هذا اللي رانا فيه اليوم. Il est magnifique, healthy. Voilà, حتى دوك الحمد لله on a bonne impression, on va voir الماكله كيفاش. دوك ندوقوها حنا نرجعوا لهم la réponse. ان شاء الله. خاص حنا قلنا لهم healthy. نعم. C'est healthy دوك. Très bien. اعزائي المشاهدين، انا شفنا تزيري حميش اليوم. ان شاء الله نكونوا répondينا على les questions تاعكم, que ce soit في la carrière sportive تاعو ولا que ce soit على sport هذا ال fitness, ال men's physique. نعاودوا نتلاقاو ان شاء الله في la rubrique الجايه، اقعدوا معنا. ولينا لكم اعزائي المشاهدين في rubrique exercices. اليوم معايا دزيري حميش، مرحبا بك دزيري. Merci beaucoup pour l'invitation خويا بوزيد. الله يسلمك. اليوم راح نهضروا على un muscle، un exercice اللي خاص عضلات الذراع، biceps précisément et l'avant-bras. راح نهضروا على l'exercice اللي هو prise marteau. Prise marteau. Curl prise marteau. Voilà. Voilà، لهذا الشيء واش نسحقوا deux haltères. La démonstration اليوم دزيري راح يديرها لكم. بس hop، هيا. Voilà. Voilà. Très bien. Alors, هذا l'exercice، la prise تكون راكم تشوفوا باللي marteau، qui veut dire ما راهو داير يدي الفوق، ما راهي داير لتحت، ni en pronation ni en supination. C'est une prise marteau simple. Voilà. Alors راكم تشوفوا باللي درعتيه راهم قباله، ما راهمش داخلين، ما راهمش décollés بزاف. كاين un léger espace بين ال buste تاعو وبين اسمه Le coude. ال bras تاعو، le coude. Voilà. Alors تشوفوا باللي ال coude راح يكون fixe. On attaque. Très bien. هنا كنت تشوفوا alterné، معناتها يد بيد. Très bien. Voilà، هذه c'est une exécution correcte، هذه exécution مليحه. Alors دزيري، واش هما les erreurs ما تشوفهم تاع en salle بزاف في هذا l'exercice هذا؟ Bon، انا les erreurs اللي ما نشوفهم en salle، c'est ورينا بهم. Voilà، c'est que la plupart تاعنا واش يديروا؟ Voilà، يبالونسي buste تاعو ولا يسي يخرج ال coude تاعو، يبدا يخدم هنا، alors que c'est faux. هذا يبدا يخدم هكذا. هذه كاع pour compenser une charge اللي ما راهيش تاعو. يسي يخدم une charge كبيرة اللي ماهيش تاعو، واش يدير؟ يبالونسي ولا décoller les coudes، تسمى au détriment de l'exécution. Voilà، donc واش نصحوهم، c'est que كي يخدموا ب les haltères، de préférence ياخذوا des haltères légères، ماشي ثقال وما يخدمش mouvement juste. Parce que علاش؟ La musculation كاع لازم ال mouvement يكون juste pour le développement musculaire، باش تقدر تقيس la partie inférieure تاع ال biceps تاعك. Voilà، l'exécution هي الصح. Alors هذا ال muscle، هذا l'exercice هذا حبسنا ال biceps et l'avant-bras. Voilà، كانت هذه فقط التمرين تاع اليوم، la rubrique exercices، انا درناها مع دزيري حميش اللي كان invité تاعنا في هذه الحصة هذه. يعطيكم الصحة وقعدوا معنا. رانا ولينا لكم اعزائي المشاهدين في la rubrique cuisine. اليوم انا راح نوري لكم une recette تاع un brick healthy، معناتها plus c'est une astuce qu'une recette. Alors البريك تعرفوا كاع يتيك كاش de quoi il est composé، فيه البطاطا، معدنوس، thon à l'eau bien sûr نشلوه كما قلنا، بصل وزيتون، وعندنا ديول. Pour la pomme de terre، البطاطا نجمو نوتيليزيو بطاطا حلوه، ça dépend la saison انا فيها. بطاطا حلوة l'indice glycémique تاعها يكون حابط على البطاطا normale. نحكمو ورقة ونص تاع ديول، نحلو الورقة والنص نديروه في la base باش ترونفورسي la base هذيك. كي نحطو les ingrédients تاعنا، نحطو بطاطا، بعد نزيدو les ingrédients الاخرين، معدنوس، البصل، الزيتون وال thon. نقدروا نزيدوا حبه بيض باش نرونفورسيو la protéine، l'apport protéidique في البريكه تاعنا. نديرو باك نحلو شوية في الوسط، نديرو un puits ونحطوا الحبة بيض ونغلقوا البريكه تاعنا. واش نديرو هنا؟ L'astuce، c'est que ندهنوها شوية بزيت زيتون ونوتيليزيو مقلة ولا une poêle تكون سخونة مليح، بصح ما فيها ni زيت فيها ni زيت ni والو. خلوها تسخن مليح، بعد نحطوا la brique، نحطوها ونطيبوها بالعقل ونقلبوها حتى وين طيب. هاوليك le résultat final تاع البريك تاعنا. Alors كما كنتو تشوفوا هاو جا ناشف، ما فيهش الزيت، معناتها c'est une version healthy. Voilà، كان هذا ال plat تاع اليوم ولا l'astuce تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، يعطيكم الصحة. رانا ولينا لكم في la rubrique compléments alimentaires. اليوم راح نهضر لكم على الاحماض الامينيه، les acides aminés. Les acides aminés قلنا باللي يجوا من les protéines، c'est une forme plus simple تاع les protéines. حنا ناكلوا les protéines باش ندو منهم les acides aminés. كاين 21 acides aminés وكاين 9 21 acides aminés وكاين 9 منهم essentiels. Essentiels qui veut dire le corps ما يقدرش يخدمهم. هضرنا على les BCAA من قبل، دوكا راح نهضروا على les acides aminés بطريقه عامه. Les acides aminés هذوما كنلقاوهم à la forme comme complément alimentaire او مكمل غذائي، كما يقولوا الامتصاص تاعو يكون سريع. وقتاش نجمو نشربوا les acides aminés؟ نشربوهم كل وقت، نشربوهم مع الصباح، مع العشيه، في les collations، نشربوهم principalement مور les entraînements باش نعاونوا البناء العضلات تاعنا مور ما هدمناهم في نقولوا في l'entraînement. لازم نعرفوا باللي l'acide aminé comme complément alimentaire نجمو نخدموا به في la prise de masse ولا la sèche، parce que في كلتا الحالتين ما نحبوا نبعدوا على الهدم العضلي، نبنوا عضله ولا نبريزيرفيوها. الحل الوحيد هو l'acide aminé. L'acide aminé قلت لكم باللي هو c'est une protéine كما يقولوا plus simple. لازم تفهموا باللي الناس اللي حبت تشيان ولا حبت la perte de poids تنجم توتيليزي des protéines كيما l'isolat ولا l'hydrolysé avec un faible taux تاع les glucides ولا le gras، les lipides. Alors ولا يقدروا يوتيليزيو carrément les acides aminés. Les acides aminés برك لازم ياخذوا les quantités اللازمين باش يوفروهم لل corps تاعهم. Voilà، كانت هذه حلقه تاع اليوم هضرت لكم فيها على الاحماض الامينيه او les acides aminés. نعاودوا نتلاقاو في حلقه واحده اخرى، يعطيكم الصحه.